Ja sam Hrvoje Bartol iz Vrbovca. Završio sam srednju ugostiteljsku školu i Fakultet za menadžment turizma i ugostiteljstvo. U slobodno vrijeme bavim se kuhanjem dosta i obožavam isprobavati nova jela. Trenutno se bavim proučavanjem tijesta i na koji način se može tijesto fermentirati i te neke stvari. Danas kuhamo vinski gulaš sa svinjskim srcima. To je zimsko jelo koje se kuhalo kad je bila svinjokolja. Nije bilo tih frižidera, nije bilo škrinja u kojima ste mogli čuvati, ne znam, do ljeta ili imati ih tijekom cijele godine, pa se pripremalo uglavnom odmah. Zanimljiva priča je bila kad je naša, u stvari moja prabaka, kad smo bili klinci, jedne godine su radili ta srca, a zapravo su nama rekli da je običan svinjski gulaš od mesa. Bilo stvarno dobro. I kad smo se najeli sve i otišli se van igrat, iz susjedne garaže gdje su obrađivali meso, smo čuli kak su mama, baka i tata komentirali kak je bilo super, prabaka zapravo super napravila gulaš od svinjskih srca. I onako jednom trenutku smo mislili, pa ono, fora, znači, bilo je fino, ne. Danas zapravo sve te iznutrice i srca idu u krvavice. Rijeđe se sad to radi nego kako je to bilo prije.
Pripremali smo i kruh koji smo pekli ispod peke. To je malo drugačije nego pečnicom i moram priznati da onak vidi se dosta razlike, puno je finiji i prije je gotov. O, stigli ste! Sjedite si tam, popite si kojeg mišlja, za čas bude guvak gotov. Super! Može. Na kraju sam gulaš smo napravili žličnike koji su relativno jednostavni od jaja, brašna i soli, koji su se onako složili malo gušće da imaju onak fini, malo žlavi onaj okus racede.
Nešto se je zagablje sjuhicu. Glavama dobro. Evo, stižno srčekan. Dobro miriše fakat. Ajde, dajte. Pa prva mami. Je li je to onak kak je moja mamica znala složiti? Pa vjerojatno je i bolje. A, tako guma je. probaj, Pa, guma probaj. ja se nadam da je. Ono neće to. Ovi ti tvoji nisu nikad probali. Dobro, sad budu se uvjerili kako to fino. Ajde da vidimo. Ima samo naš malo. Je? Da? Ljudi, živjeli? Živjeli. Živjeli. Zovi se doživi. Jel da, tako imamo svaki dan. Vidi. Pohvaljujem želičnika.